Deñiz hattı durmay bu meselelerde. Ukraina ükümeti bizden qorqamı, sizce? Qorqa, pek qorqa. Men bunda bu regionda çalışayım. Bu regionda biz söyleyen kibi kvatlı adamlar pek çoq. Mına durmayıp öşekler sataylar. Qırımtatarlar Qırımnı çete alıp ketmege isteyler. Hersonnı da bir parçasını alıp ketmege isteyler. Türkiyege qoşulmağa isteyler deyip. Baqıñız, Bu taraflarda sıñıra 80-100 kilometr qalğanda er yerde Rusiye televizionları çalışa. Herson vilâyetinde. Herson vilâyetinde er yerde rus rus televizionlarını, rus bu massovıy nelerni, informatsion sredstvoları polnıy hod burada çalışa. Ve bu pek büyük agitatsiya, amma Ukraina oña pek çoq qulaq asmay. Propaganda demek yapa. Propaganda yapay, açıqtan propaganda yapay. Onıñ içün bu tarafta rusa, a bu keçen saylavlarda 46, yüzden 46 denesi Rusiyaya suv vermege kerek dediler Herson tarafta. O nedir o? Biz duşmana suv verecemiz, biz duşmana elektrik verecemiz. Bugün de Ukrainanıñ kendisi bu oboronnıy promışlennostı Rusiyanen çalışa. Bu olmaycaq şeyler, aqıla sığmaycaq şeyler.